Moni nde kuoneka ngatitu season imeneyi ngozi zachuluka kwambiri. Akuti usiku wa pa 14 October Tuesday ku Nigeria kwachitika ngozi. Ati pakati apapa ku Nigeria kwavuta kwambiri chifukwa choti kuli vuto la mafuta. Nigeria ndi imodzi mwa maiko apa dziko lapansi amene amapanga produce oil waokha kwambiri. Nde apezeka kuti anthu ayamba kumapanga kuti zikumapezeka kuti magalimoto amene amanyamula mafuta, mathanka amene amanyamula mafuta akumapanga ngozi. Akapanga ngozi anthu gulu likumathamanga kupita ndi zigubu zawo kukatenga mafuta kumathawa. Akabamo mafuta choncho nde chasanduka chisimu chifukwa choti zinthu zadula kwambiri mpaka na makambira anaboma kuti kodi tingapange bwanji kuti khadwe lilite. Nde zomwe zapangika pa 14 October apo ndizone kuti thanka ina inagwa. Itagwa gulu linathamanga ndi zigubu zawo kaena ndowa kuthamanga kuti akatunga mafuta aja. Anthu ndikuyamba kutunga mafuta pamene paja anthu ambiri ali nkati motunga mafuta angopezeka kuti chithanka chaphulika. Nde chaphulika anthu oti anyamula mafuta amayenda m'mafuta apezeka kuti anthu angoyamba kuyaka onse ati inali ngozi yopsa kwambiri. Anthu apsa kwambiri, ena apsa mpaka ati 97 akuveka kuti apsa mpaka phulusa. Ena anathamangira nawo kuchipatala koma onse limodzi anthu omwe amwalira pa ngozi imeneyo yakwana 147. Ngozi yopsa, zinthu zoti zovuta kuti palibe amene amaganiza kuti zimene zingachitike. Nanga sichinasanduka chikhalidwe basi kunena kuti ikagwa aliyense akuthamanga kukatungamo mafuta nkumapita. Ena amakagulisa mafuta awo, ena amagwirisa ntchito ku nyumba kaya kuyasira nyale kaya kuphikira. Koma anthu apezeka kuti ataya miyoyo yawo chifukwa cha nkhani ya mafuta ku Nigeria. Lero pa 16 October ayika maliro, ayika mu manda amodzi ngati mass grave agulu. Imeneyo ndi update ya nkhani ine yomwe yachitika dziko kwambiri.